ke sa lebale go dumediša babuši ba rena e le go bokgoši baetapele ba mekgatlo ka go fapana. Ke a letamiša bagešo ga mmogo le go tamiša batheeletši ba bagolo ba Motse Community Radio Station. Ke tamiše gape ba batlile go fa lenanegong la rena tšatšing la lekgono ba go tšwa ka Almans Drift. Re a le dumediša bagešo le kae nna re gona re tlo e thoma so ka go itsebiša a re thome ka ba ka o mogolo go ya ka tatelano le tlo no bolela gore ke ba gamang kae jwa motheletši wa Motse Community Radio gona fa le go 96 number 3 FM setegeniki ka mo mma go rena o ile a sa re wa tsebiša setegeniki sa re ye a rana pera e kgama yole ka playera ga e kgama bolo ka gare ga lebala a go mme ga gone molato mara melaetša e no ba yona yeo a ya sa ruri a ya ka mehla wa bona ge o le motho o swanetše o no dula o tseba le go kwešiša gore lefase le ga se la geno le ka se tsogile le go kwetše bohloko lefase le ga se la geno le ka se tsogile le go naganetše wena tšwela pele o phelele batho o phelele go thabiša batho le go kgotsofatša batho ka tše wena di sa go thabišeng ebile di sa go kgotsofatšeng go swana le ka gare ga relationship go ne le level ye nngwe ya relationship ga e go dumelele go tlotlo o khuname ka matolo o llela boyfriend ga e go dumelele go tlotlo o khuname ka matolo o lla ntše o re nkompotse re tšwa kgole ga kaka mohlho mongwe le tšwa kgole mara le fihlile mo bele ya gona jwale ge o fihlile mo lebeng le ya gona o swantse o fologe o fe ba bangwe sebaka nke ba namele ba tekwiše a o tlo kwa mare o nnoši ene gore o tšwa le motho kgole ga go bolele selo a kere go tla swana le batho ba e leng gore o tla kry-a ba le kare ga di-relationship ke moka monna a no o dulela go fa le kgarebe bana a sa tetsweletše ka gae ge o mmotšiša gore na o emetše monna gešo o sa dire se banna ba bangwe ba se dirang arai khona ke sa nyaka go mmona pele gape sekgowa se re take time to know a person jojo ene a ke go botše ngwana tate mogolo skinoto a ke go botše ngwana tate mogolo skinoto
ga go ne motho wo o ka mo tsebago go fihla mo wena o nyakang go mo tseba gona. Motho ga se buka o ka se mmale wa mofedi. Wa bona ge re bogetse story go ba le mo se thomang gona le mo se fellang gona, mo e leng gore ge se šetse se fedile story se re ka kgona gore wa seng a se bogela re mo hlalosetše gore se thomile mo go atla jwale le jwale le jwale le jwale le jwale go fitlhela go dia jwale le jwale le jwale. Jwale motho le ge o ka mo data mengwaga ya go feta 20 o ka tsogile o mo tsebile ke ya go rapela. That is why o bona batho ba gona go hlalana ba ne le bo ma 30 years ka gare ga lenyalo, e seng ka gare ga relationship, e fela ka gare ga lenyalo. Ene ge o bona seemo se fitla mo e leng gore batho ba gapeletše ga go hlalana, go ne le o mongwe o lemogile se sengwe ka o mongwe se e leng gore se ya motlaba ebile se ya mo makatša, ebile ga go kgonagale gore a ka tla phela ka le motho wo ka selo se ya mo imela, ebile o bona gabotse gore nka se manage. Ke mo bona motho a re ga ke na taba gore ke mo nyetše ka bokae, ga gona taba gore o nyetše ka bokae, o ntiretše eng mo bophelong, ke lapile ga ke sa nyaka. Ene motho la ga ya go dula fase le wena a go hlalosetša ke mo ka go ya kare ga dieta tša gage kgwahla o no kwiša gore aowa le nna ke beng ka se kgone, 26 minutes past 9 o'clock. Motho ga se buka o ka se mmale wa mofetši. Ngwanešo ke bolela le wena o le lesogana ka mo gae, o le lesogana ka ga geno, o le lesogana ka ga bo girlfriend e o dulang ka go yona. As long as o sa thabile, dira ntwe e lokileng, dira ntwe e leng gore ke a maleba o be o emetse. Ge o duletše gore ke sa mo lebeletše o ra gore o emetše gore a die phošo o mohlale. ke atamiša go baruti ba porofeta mangaka a setšo, ke atamiša go batheeletši ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša leya gore ya le dumediša, ke boe ke dumediše magagešo le bo magolo le batho ba ba dutšeng kua ditroning. Thobela ba gešo ba batlile go pitšeng tše kgolo le kgono, re ya le dumediša go tšwa ka Almas Drift ka kua thukwela ga bolena di bua kudu. Ke sure dilo kwa mathata le kgolo. Almas Drift ya se pleka go bapallwa. Wa bona ke Almas Drift ke Ntwane ke Mmanapiane. Ke tafoloko. Gape o ka bona o founela motho o raua ke a go rata ela ya ka monna e re ke no e gomiša. A kua di bua kudu kua. Ya le ka no tsebiša batswadi. A re thome ka mo go mme motswadi ka. Thobela ntate ka kapa le ntate Moremi le batheletši ba MCRS wa bolelang ke ba fedile Maria Chabango ba fedile ke le morwedi wa ga Lebjane. O ya ke a leboga. re a leboga artist Thobela ka leina ke Kamogelo ngwana ga Lebjane. ya kgaitšedi yaka. Thobela ka kgašong nna ke nna Tebogo ga Lebjane, ke rata go dumedisa ntate ka kapa le ntate Moremi. O bona ge le ka bolla ka voice tšela tša go omanya bo papa go bana ge ba se batliša tšhelete ka gae le tlo kwagala ga botse. Kgaitšedi Thobela ka kgašong nna ke nna Shadi ka Lebjane, ke dumedisa ntate ka kapa le Dr. Moremi le batheeletši ba motse radio station. Thobela a re dikweng tša ka Almas Drift, a re dikweng ka kua Mmanapiane ke kwele gore bomma gorena ba hlole ba šika ka ditulo ka mokibelo ba re koša yetla kganthe koša ya go bina mo gongwe
ka Mmanapiana ga gone molato magagešo ke tlo le bona ka Sontaga ke ria boipiletšo go ba o ile go gore ba tloga ba sokola kudu ka mo malapeng ke tlo bitša ba le ba leloko lela ke tlo bolela le bona Sontaga ke tlo le etela ba gešo nke re tle re kwentša ka moo Mmanapiane jwale a re kwentša ka Almasdrift gore go berekega jwang. Nna ke Leshadi ka Lebiane ke gopetse thušo gore ke gopela gore ba nthuse gore re kgone go tlhabisa Mmarena ka gore sepedi se re botlhale bo tswa lebading. Mathata a thomile go bonagala he Mmarena a seno tlhokofala ka lehu la Mmarena a zanke a tlhabelwa selo ka gore ba rile a tlhabisiwa papa rena a mo tlhabisa bjanong gona mo e shinkile ra utlwa botlhoko dipelo tsa rena di ba botlhoko mararano a mohela seemo ka he re ntse re tlhokofaletswe batho ba re botsisa gore ba gantši ba re thudisang soreng re kwile tsa ga bolena bjanong after Mmalena a tlhokofala le rilwe eng ra ba botsa gore rena a ra irwa selo ka gore ba rile Mmarena ha tlhabisiwa a ra dira selo re mo felegeditse ko motseng wa bahu ya be le gona go fedile ebe ba re fa maela gore hawa he le tlhokofaletse ke motswadi la tlhapisiwa ebe le gore ba re laela gore go na le mo re ka kerang thušo ya gore re tlhapisiwe re na le ke dula le bo abuti ke na le bo abuti ba bararo le bo ausi ba ka ba babedi ba ke nang le bona mo kgashong o mongwe ke ngwanaka o a le mo kgashong so ke ra botsa bo abuti gore go na le tabaši ya gore ka he re tlhokofaletse ke motswadi tshwantshe re tlhapisiwe bo abuti ba rena ba sebele bothata ba re go na le mo e leng gore le utlwetse gore le ka tlhapisiwa na ra re gona mo ba re le re reke pudi re reke dipudi tse pedi one e be ya rena ya gore tlhapisa one e be ya gore re apese Mmarena ka gore ha tlhokofala o tlhokofetse a sa tlhabisiwa a sa ira selo ne ile ka December setse e le 6 months a tlhokofetswe ba re tlhapisitse ka pudi ya mathomo ba re yona e re tlhapileng ka yona e bile re ska eja ya bobedi ba re ke letlalo la hae o ya pollwa wa peswa go ile ba mo ya polla ba mapesa letlalo lela wa feta wa semele bothata e be le gore ausi wa ka o ke nang le yena mo kgashong o mogolo o rile he a robetse mme wa ka mmotsa gore wa sokola ana mo a dulang ene ausi wa ka o thotse ha re selo ausi wa ka o tshwentse ke toro eo ebe a tla ko rena yena o dula Falbank rena re dula Almasdrift nna ke setse le ausi ka o ke le mo gaufi le yena o ke molatela o tlila re bana ba ko hae ke tshwentse ke toro ene toro e ke rile hentse ke botsa batho ba re tswe ro nyakisisa gore toro e ra gore re tswile re le ba bararo ke hebo abuti ba rena ba dula go tsana rena re le mo gaufi mara re ba buditse he re fitla kowe motho o rileng ko yena a re botsa gore mme o atlelang Mmarena ka ho tlela ausa rena motorong ko gore ha robatsiwa ene rena ne le hona re tlhokofalla ke mma tse ntšha re di tsebe ne re sa tsebe le gore motho ha tlhokofetse wa robatsiwa ebe le gore o re nyaka tšhelete e leng gore a rena yona dipelo tsa rena di a ba botlhoko ra ntse re wa ra gore Mmarena kwa leng o kae ka gore a robala ebe le gore ngwanaka o wa firstborn o ke nang le yena mo kgashong o kry-a matogo ka mo plekeng e nngwe ebe gona mo ba mo porofeta ba mmotsa gore ga bo Mmalena le ka se lokele ke selo go na le lefifi dilo tse mpe di le aparetse ebe a mfounela nna ke le gae yena le gona ko matogong a mputsisa gore gante mama mo ha ho ire hang ka gore nna ke kry-ile sporofeto se se so ebe nna ke mmotsa gore rena sa le re no tshwenya ke taba ya gore Mmarena ha robatsiwa e le gore le ausi wa ka o ke msala morago ke motho o ileng gore o tshwenya ke tokoloshi from gale Mmarena a sa phela nambile ambotsa gore mama ka gore ke a bereka ke tla bereka ka maatla gore ke le romele tšhelete le bone gore le ira bjang gore magogo a robatsiwe ebe le gore wa bereka vele o romela tšhelete ha se no romela tšhelete ebe re nagana gore re se re sa ya ko ola a re boditseng gore Mmarena a robatsiwa re ye ko gongwe
he re fitlha ko gongwe re ile ka lebaka la gore mma rena a robatsiwa le lebaka la tokološi ausi wa ka nambile o mongwe o la a re botse gore aowa mma lena o robaetse bothata ke gore lena sa le mma lena a tlhokofala a la tlhobola e be nna re mmotsa gore rena nako e mma rena a tlhokofala a ra ira selo ka gore ba rile ha a tlhabisiwa le go roula rena a ra roula a re aowa he motho a tlhokofetse le he le sa apara diaparo ka mo dipelong le routse tshwantshe le ire mmere kwa gore le tlhobole re reke pudi re fetso reka pudi re itlhabe re tlhape ka mošwang the following day fruri ye ko yena ro mmotsa gore ra mo tlhobolela re mo tšhatše ka mošwang ola re tšhatše le bitla ka mošwang ola and then le ausi wa ka a mo fa ditaelo tsa tokološi bjanong bothata ke gore tokološi e sa mo tshwenya ene le rena re irile ka mokgola mara a gona nto e lokang bothata bo re nang le bona ke gore mma rena a tlhabisiwa ra sokola a gona nto e re lokelang re na le matogo ge re godile tšhelete teng e no fela re tsebe gore re irileng ka yona ausi wa ka o na le ngwana wa mošimane ausi wa ka ke molatelang o na le ngwana mošimane o a bereka ke le security le yena ha godile go no tshwana re phela re patela sekoloto ka sekoloto bjanong re sa stikile mo ntweng la gore re bolaisa ke gore mma rena a tlhabisiwa and then hape he re botsisa gore ka gore mma rena shua a tlhabisiwa rena re ka ira bjang gore re mo tlhabise ba re aowa lena a ona gore le ka mo tlhabisa ka gore papa lena o sa phela and then rena papa rena salano tsamaya gale re sa le ba bannyane and then re hotsentse re le ba halibjane fane ya rena re ba halibjane ene le mma rena nantse a bitsa ka lebjane baneng hona mo re thomo tlabe ha gore he ba re ka se tlhabise mma rena papa rena a sa phela ene papa rena a nyako utlwa selo ka rena le ka lehula mma rena re mmoditse a setle baneng ne re tlile kgopela thuso gore le re thuse gore re ka tlhabisa mma rena bjang gore dilo tsa rena di kgonoloka ka gore ko hae kwa a rena khotso re no re dutse go tsena diphoofolo and then re kampetse ka terata a gona mo ileng gore phoofolo e ka kena furu gore no re tsoga re kry-a dipudi ra di kitimisa re bona gore di tla tswa ka yawa gona mo di tswang re be re bule gate di tswe re no re sa dutse kgomo no bula gate e tsene bošigo re no re robetse ka mo kamoreng selo se no fofa se fofe re be re tšhabele ko kamoreng e nngwe kore a re ke re phisa re na kgotso ene rena setse re no stikile ka lentswe la gore re ira ko gore mma rena ga tlhaba okay a ke botsiša mo sesene mama lena ga a tlhaba le mmoloketse kae re mmoloketse mo ga borena ga bo papa ka mo motseng wa gage le bitša ka fanefe ya ga bo papa le bitša ka fana bo papa ka nako mama go a boloka papa go lena ba le kae nna sa tla le humara o teng wa phela mara na se gona okay go tlile jwang gore mama go le papa go ba nyake stene ba se bitše ka fane ya bo papa go ba se banyala mmago se gona mo a re tsebe nna gore ke tle ke gopele thuso ke gore le he re botsisa boragadi ba no re bona ba tsebe selo motho molo mongwe o mmotsisa gore gante gale papa go iregileng mma go rile ba re no re a re tsebe and then re no a re sana dikarabo ka gore mma rena o tlhokofetseng papa rena a se motho le gore ra bolela le ena a re nyake papa rena yena o monyetse mma rena e no bolo re a mo tlhabisa go monyala gona o monyetse alright go na le go kgopela go na le go nyala ka molao wa setšo mosadi wa go kgopela ga a hlabišo ga bo monna re tšhaba taba e ya gore ka morago ga lehu go ba le ditlhakatlhakana ke mo kwang gantši ba re ge lehu le hlagile e tla le kgomo a legare ene ge bakgonyana ba iša kgomo a legare ba tlo boledišana le gore ba tlo fetša go hlabaneng ge mamago le papago ba šala ba nyaka motse ebile ba bitša motse o ka fane ya bo papago
bonnyane bo tswele mara bonnyane bola boa go letla makae mmago le tlo mmolokela ga gage le tlo palla go hlabela mmago lena go mo hloboshe go bana ga a hlaba mmago badimo ba gabo ba ka se kgotsofale gore a boloke ke babogadi ba gage ba se ba mohlabisha ba fetša bokotsi ba go boloka mosadi lapeng le a seng a hlabišwa ke lebaka la gore ka morago ga diphapano tša batho ba babedi ge monno a ka re a sa e tsena le tlo dirang mola ngwetši e le ka kua se a hlabišiwa go be le bokotsi gape ba gore lena le le ba gabo mme le re le nyaka ngwana lena tate a re ke a mohlabiša ka morago go sa ya go ba le di-cost tša go ya go epolola ngwetši ye go bolokwa kgorong ya bogadi ba gage papa go lena o gona wa phela papa ga a nyako le thuša borangwane boramogolo ba kae mo e leng gore ba ka palela ko go le thuša gore le hlabiše mmago lena o swanetše gore a le tshwenye gobane ge mohu a bolokwa ge e le gore mohu o re re kwa ga moremi a se a fetša go monyala gore re ka lehu la gage go tlo tla ba ga moremi ene le dilo ka moka tša setšo di tlo phethwa semoremi and then re ka se phethele motho semoremi re se ra monyala ra fetše so taba ya lehu ge motho a se a nyalwa ke tlo ba boroko malapeng a mantši ene ntho e swere batho ba bantši mo e leng gore be go sa nela uso mong a bolela re mmage wa tshwenyega ba raye go tšea mmage ga e tswa go tšea mmage a ya kua ka metsi a tšea mobu a o tšhela ka gare ga paperbag ba re ge ba e tla tseleng koloi yago ke dilo tša go swana le tšona tše so lena le swanetše le hlabiše mmago lena gobane mmago lena se tša fihlile magorong a ga botata go lena a go sane gore mmago lena le ka se mo hlabiše ge ile gore a le hlabiše mmago lena go ra re gona ge le santše le moepolele le mmušetše kgorong ya gabo mohu o mongwe le o mongwe o bolokwa kgorong ya gabo ene ga a tsena kgorong ya gabo goba le ba ba mo amogelang ge mmago lena e le ngwetši a ile faneng ya bopapago lena kua ga bopapago lena goba le mangeloi a mo amogelang mangeloi a sega ga borena ke badimo ba bolena ba kgorwa ga bolena ba tla mo amogela ka reto tša gabo ba le potšišo gore ba ka amogela makoti ka direto tša kua bogadi ba gage ba se ba monyala ba fetša na nako mme a tlabe a tlhokofala o tlhokofaletse ko gae ke dutse le ena moya gae o sa nyake go tsamaya la bofelelo lentswe la le ntshitseng o ntshitse gore ke a hlala a re a seno bolele gore ke a hlala ebile gore o neela moya bjano ka se tsebe gore le go diragala eng ya wa bona gona mowe mma a ka re ke a hlala ka nako a tsamayang ke no kwešiša gore gare ga mama go lena le papa go lena go bile le diphapano ene diphapano tša gona di ka no ba tše ding tša tsona di gobaditše mokgekolo mma go lena that's why ya ba re ke a hlala mara o hlala o le ga mang o hlala o bitša ka fane ya ga mang o hlala o le motsong wa ga mang ge o ka lebelela matšatšing a bolekgono batho ba bantši ba ba nyadišang bana ba re ga re sa dumelela bana ge ba kgopediwa lebaka le legolo kore rena re le banna re kgopela bana ge re fetša go dula fase le bana ba rena re sa nyala basadi re a dula re a teketla gobane nto re ben re e hloka re gausi le yona so ga jwale go le botša nnete papa go lena o gona papa go lena a gona le gapeletša go hlabiša mma go lena gobane mma go lena o boloketše faneng tša bogadi ene mma go lena o nepelaelo mo a leng gona ba gabo ba monyaka ba bogadi le bona ba re ngwetši ya rena ba geno ba jile kgomo tša borena le ge di se ja fellela ka gore gone bjale ke tlo o botšiša mo wena sesi wa ga mang kwa ga lebjane so lebjane ke eng ke fane ya bomang ya papa then ge e le fane ya papa so go ra re wena go o nyala o tlo o nyala ka lebjane mmago a se a nyalo lapa la mmago le papa go ga le ne raita go nyadiša ngwana
gobane banyalani ba leng ka mogare ga motseo ga ba fetša lenyalo la bona go ra re go nyalwa santse o ya nyalela ga bommago go ra gore go njwala ga botse ka molao wena fane ya gago ga sebe ya nape ya ba le bjane go ra re ga botse santse re lebelele taba ya ga bomma so go nyala le nyadiša mmago le mo fitlhiša mo go nyakegang ga se gore le di direla favor le direla mmago lena favor le di direla le lena gore dilo tša lena di tle di phuruluge di be ga botse mafella kgwedi yona e ke ile ka tswa le balapa la ka ke re e re ko kwa gore tsa bophelo di reng ka re he ke fitlha mothotso ko ne re ile mo go yena a mputsisa gore mokgalaba ka o kae ka mmotsa gore mokgalaba ka o tlhokofetse a re ne ke nyetswe ga mang ka re ga Tšhabangu a mpotsa gore ka mokgwa go leng ka gona a ke mo lenyalong ke mo mantlwantlwaneng ke tse wena lenyalo la gago le diretše kae mama lenyalo la gago ke le diretse gona ga lebjane le ga Tšhabangu ga Tšhabangu ba nkentshitse ntho ba reng ke semantše ra re fetsa ra ya ga lebjane ka ira engagement party ga Tšhabangu ba dirile segaga bo bona ba dirile semantše lenyalo la Setebele ke semantše re nyetše re feditše a kere bothata ke gore lapa le le nyadišitšeng wena lapa la monna le mosadi ba ba seng ba hlaba ga le ne right ya go nyadiša ngwana a le nyadiši lapa le ge e sebe baratani ba babedi ba bona ba pheta toka ba fetša o gopole gore ga botse ka molao ge re kgorela mosadi le monna motse ga o kgore ke ba ga bo monna fela ka molao monna wa nyala a fetša go nyala go tla jwala ba kgare ge ngwana ile morogo mogolo ka gae go tlo tla ba ga bo tate wa ga bo papa go tla le ba ga bo mme ba tsamaya ba ya go kgora motse wa monna le mosadi go ne go ba le stene sa ge e le nna ke le morwa ke tenyakela stene go kgora ga stene saka le sa banyalani ba babedi batho ba babedi ba banyalaneng ga go swane ge re kgora stene sa baratani re bitša ba bo mosadi le ba bo monna beng ba stene ene ge re kgora stene saka go tla tla ba gešo fela ba ga botate le ba ga bo mme so ka kua go tla malokwa a 4 ba botate ba ga bo mme ba botate ba ga bo mme ba ga bo monna le ba ga bo mosadi so motsola wa bolena le ba geno ba o begile jwang ka re ka se dire lenyalo ka lapeng le le se labegiwa that's why mama ba tlo re lenyalo la gaga ga se la sepela ga botse ga se la amogelega gore le amogelege santse go nyadišwe mmage ene ge e le gore ba bo papa ba sa nyaka ngwetšie a ba le botšeng ba le lokolleng and then le kgoneng go tšea motsola le o bitše ka fane ya ga bo mmago lena tene ba bo mmago lena ba tle ba lebegele motsola gore lenyalo lela la mama le le diragetšeng badimo ba tsebe gore le diragetše ka lapeng la mama ga bo papa a go sana motho ga bo mme a go sana motho go setse rena bana fela bjano a re tsebe gore ga e le gore o dira ka mokgwa tshwanetse re lebe kae mpatameletše maiko yo se se šule boemiša letsogo ge re ntsha death certificate ya mmarena e tlhagile e re o divorcitse so a re tsebe gore o ne a tseba yena gore o divorcitswe na ke ya e bolelela mo tabeng ya gore ba gabo tshwantse ba re thuše gore re kgone go mo nyala alright a re re go na le divorce ka gare ne divorce ra gore ke kgaogano ene ge go le divorce go ra gore o mongwe ka gare ga balekane ba o mongwe o tlo tšhentšha sefane a boela go sa gabo le ge go ka ba le divorce mma lenyalo la gage ge go ne divorce go ra re ba santša yo nyalela kae ga ga bo mmage gobane mmage ga a nyala gopola gore lapa la divorce ga le nyadiše lapa la tlhalo ka gare ga le nyadiše ke bie jwang o ikwešiše
ke bona ya a ke re ba mo divorcitse so re nyako tseba gore ka gore ba mo tlhadile go a kgonagala gore re monyadise na a tlhadilwe ge e le gore o tlhadilwe gona wa ile mmoloka ga ga bo mogala bo ko motseng wa mogalabo ne re sa tsebe re thomile o tseba ge re bona death certificate e re divorce alright ka ge e le gore mmago lena go na le divorce ka gare lena le wela kae a re tsebe that's when re tlile go gopela thuso gore re eme kae le re thuse ka gore no gape ye kisesi e nyaka lena ye jwale le bane le lena a kere go na le divorce ene ge mme le papa ba hlalana a re hlale bana go tswa go bana gore bana bona ba re ba kaya mara se ke nyakang go le botsa le ka siega ga bo papa go lena ba se ba le hlabisha ba le fetša ka se ga bo rena fane ya rekwa a re te phe yona fane ya rekwa ngwana a tsentšhwa ga botse badimong ba ga bo papage so mma go lena le papa go lena ba hlalana papa a sa le gona ka mogae why motse o le santse le o bitša ka fana bo papa a se gona ka mo a ke re papa o thomile a dula gona ka mogae e ntse le galebjane e be le gore yena wa itsamaela o šia rena le mma rena gona ka moo so ra no tswela pele ka yona fane ya galebjane dilo tse ntšhi di thomile o tlhagelela he mma rena se no tlhokofala and then o tlhokofetse ka 2021 a se gale and then mma rena nako a tlo tlhokofala na a sa itse gore papa rena o mo divorcitse a zange a kry-a lephephe la gore ke divorce or re ya khoto re irang ke botsisitše potišong wa kare ka nako mma go lena bolokwa o bolokile ke bakae re no te polokela yena rena ka gore ba ga lebjane a gona motho ba ga ditshego e no ba ditlogolo mma rena kwa ga ditshego e no ba ditlogolo gore no go sena motho a tsebang gore eng ke eng re no te polokela yena ra no bitsa society sa motseya diheshe di a motseya ra no mmoloka alright e re ke lokiše ntongwe magagešo ge re nyala re botša badimo le ge re pallwa ka gare ga manyalo a rena e ka ba ditšhitišo tša go bethwa go abusiwa go gobatšiwa go rugiwa go tshepišwa dipolao o tshepiša ke monna o swanetše o boele o botše badimo ge lenyalo o le dirile ka jwala le ge go e ba le ditšhitišo ka gare ga lenyalo leo o swanetše o rie jwala o ye go botša badimo gore le seke la makala ke buile ke le ka moga ebile ba nnyaketše stene sa ka se le sela ke bušitše ke lebaka le leso divorce ge e le gona ka gare ga lapa ba ga bo papa go lena be ba ka setle go boloka mma go lena alright ba ba tswalang le papa ka moka ba hlokofetše mara family a senke ya hlokofala ka moka le ditlogolo kuku mara nako go tlhokofala mma rena ragadi ne a sa le teng le rangwana ba tlile na ragadi o tlile a boloka mma go lena le bana ba gage bo mtswala wa bona gore gore re ba bo papa ba tlile ba boloka ngwetši ya bona alright mma go lena ge le mmoloka le mmolokile le ngwadile gore ko aga mang wa ga lebjane alright re bolela ka mokgekolo wa ga lebjane gone jwale alright lena le nyaka go diragala eng lena botšang e nna gore moremi rena gone jwale re nyaka gore re fetse re tlhabiše mama ka gore mama gone divorce re nyaka go boela ga gabo re naga ditshego le nyaka eng lena rena se re se gopelang mo go lena re gopele go tlhabiša mma rena e be wa ga lebjane le rena re tswele pele re be ba ga lebjane ya divorce a ena re itsei alright ge le nyaka go tlhabiša mma go lena le dira so le ya gae le ya go bolela le ba gabo mma go lena le bo malome a lena le ya boa le ya ga bo papa go lena le o bolela le ba boragadi ge boragadi ba robetše le o bolela le bana ba boragadi papa go lena ge a sa nyake go tsena tabatše le seke la mo gapeletša ge monna wa gešo ya godila le so ke lebjane la go sasa la tate ka kua kgorong ge mogala ba sa nyake go lokiša dilo tša gage
a le tsebe gore mo gongwe o loilwe gore mo gongwe o rarilwe gore mo gongwe ke sedimo gore mo gongwe wa ya tšhabile lapa lele le ka se ditsene tšeo ke dintwa tša batswadi lena ye ge le santse le ilokiše ke gore le ya go dula fase la kwana le ba botate la kwana le ba bomme ra nyadiša tate mmago lene ya ba ngwetši ya go felelela ka gore go bolela nnete tlhalo mo sedimong e boima go amogelega ke dilo tše dintšhi kudu tše o tlo di dirang gore badimo ba feleletse ba bona gore jwa lengwano ga a sa kgona that's why ba re mosadi pele a nyalo santse a dumela if o dumela ka nnete a dumele ka nnete cause lenyalo la borena le seke la lebala gore a re nape re tshepalela la kua home affairs le le ke la certificate ke lenyalo la thoto tša lefase re na le lenyalo la thoto tša lefase re na le lenyalo la kamantšho ya sedimo sa borena le kotsi ke le la kamantšho ya sedimo sa borena le kotsi ke le la go tšhentšha difane so ge le nyako nyadiša mmago lena go pa lefelo le noa ga botate la ya ga bomme ge le kry-ile ngwana ra ngwane le kry-ile ra ngwane e le kry-ile ngwana ragadi le kry-ile ragadi ene papa le a mmotša gore bona papa rena a ke re wena o hladile mmago rena rena a ra tlhala na re tlhale stene sela se nyakile ko wena o se file sefane rena re tšwela pele ka gore seo o hladile koko ka sephiring monna a go meroba gore a latlhe bana ba gage go ka bona monna a ngala mosadi a ngala bana ba gage a gone badimo ba ba ka moswarang gore a rie dilo tša go swana le tšeo ge a se a ja ba mo fošitše ka meleko go ba le ngwana ke nto botse go ka kwa monna a kgopela mosadi gore a be le ngwana le yena o ka hlomoga pelo e le gore mpotše mo papa go lena ba a le swere jwang kua morago nna ko go sa agiwa motse la bolena papa rena na re rata thata ya na re rata thata ebile go belega nna gona ba re kore na lata le maleiri drateng and then a thoma a bereka a dula toropong a tla ko hae ka di-Saterdag ha boela morago ka Mantaga a nokela diaparo mme o rile a re phaphara a kry-a ka mo toropong ya papa go se tlhogo sana le selo wa tsara re dire jwang mama ga bo papa o shota ka bokae go nyala mmago e no bolo re a re tsebe gore o shota ka bokae ge le kwa mama go lena ba le botša gore lenyalo le ditseka tše ba dintšhitšeng ba ntšhitšeng ka ditshego mme ne e le motho mongwe wa o se bolele mara go na le mara ko monnyane motswala rena wa leng teng ona bo botlhe ba tlhokofetse re sa itse mara go na le setlhobo sa bomme o mongwe o mogolo ke yena tsebang history ya ka mo ga ditshego go tlhoko se gore mote re tsamaye re o bona yena le swanetše leo wa tseba ke fela ke bolela nto nngwe ke re baswa sekišang batswadi ene le ba sekiše le ngwala gobane information ya manyalo a batswadi ba rena re tlo e kry-ya go bona ge e le gore papa ba a šaletše ke kgomo le tšea kgomo la e gapa le ya ga ditshego gantši ba ga ditshego ke bantwane montwane gantši ba ga ditshego ke bantwane ene e leng bantwane a se gantši ba ka šaetša lenyalo ke batho ba go tseba setšo gantši magadi ya bona ba rage re tšea re fetša so mola papa a tsamaya lena a senke la dula fase la bolela le yena yo papa re na a nyake le gore bona le mo dirileng le mo rogile aowa o ne mmane o ne mmane wa e le sa bolele le o mmane kore papa wa itse kore a re bona o re baloi wa re tšhaba kore mo re leng papa le go jaje nto nngwe le nngwe o e dira a emeletse ka maoto beke tse fetileng tsela kgwedi tse fetileng tse ne re boloka rangwane o rile go mpona zanga dula fatshe papa le go ja zanga ja mano a nyako dula fatshe a ja a mo ganetsa ka gore nna ne ke le gona mo lehung le o
o tšhaba boloi ka pelo a e ka moka. le ya kgona ho bolela le mmane Nna mmane ola e sa le ba tlhakisa mme a zange ka ba taba le yena. Motho o na a na le go bolela le yena ke ngwanyana wa gešo. mmane papa o monyetse o feditše O monyetse ka re ba irile white wedding. alright le ya tswa lenyalong leo Aowa. tšhomi ya mmane o berekile ba nna gantšhi ne ke rata no checka papa ka ke re ke mo checke gore o tlela kae ka bophelo o tsogile bjang ka ge e le motho mogolo bjanong ge ke mo founela foune e tshwara ke ena mosadi and-e nako e la gale no kry-a ke no mo tereganyana ke re gape wena sa lo tšhaba gore o tlo re rekela diaparo tsa christmas le ka tšeko a ešo dire ka no ga ke tlo le rekela so nna ne ke sa imine ne ke nyako no checka gore mogala bo o sa le teng na. alright re swantse re direng ye tee mo bagešo ge e le gore re nyaka go ya faneng ya bopapa a go ne nngwe tsela ntle le gore o bolelang le mmane le papa papa a ka se kgone go tšhaba bana ba gage go a go ile a go kgonagale a re nyake mogala bola malome ka kapanko tsena ya re a leboga prof re a leboga magagesho mo go ne mathata mo go ne le mathata re ka se tsebe se ntšhitšeng tate ka gae mara e bontšha gabotse gore se tate a se boneng gore a se kweleng se mo dirile gore a se ka lebelela le morago and then tate mo a go fitlha gona agreement ya gage le mmane ya ba gore ba tlo nyalana and then tate a kwiša gabotse gore a ka se kgone go nyala mmane go te kgotsofatša while e le gore home affairs e sa mo recognize jwele ka monna wa nyetšeng and then a tlhala mmagoba ga a tlhala mmagoba bona o paletse go tlhabiša mosadi ya gagwe o mogolo wa neng bana le yena a mo agetše mmotse batho o kgonne go nyala mmane a be a mo tlhabiša go era gore mosadi ya tate ke mmane go era gore le ko badimong ba botate mosadi ya tate ke mmane tate o sa phela ka kua ga gabo go ya ka mokgwa ba bolelang ka gona ba re ba tlhokofetse ka moka gore a re go šetse tate a nnoši ene gopola gore tate ke malome a bana ba ka kua ga gabo ke ra ngwana bona ke ra mogolo a bona go era gore go ndua le bona ka molalapeng la ga botate ge ba re motho re mo tshepileng ba bolela ka tatago ba ene ge tatago ba a sa dumelane le taba ya gore ba ba hlabiše mma bona ba ba šetšeng ke bana ga go ne le wo a tlang go mo kgona ka kgang gopola gore ge o bolela le morwa rrago a go swane le go o bolela le ngwana morwa rrago wa go tšhaba mara morwa rrago a ka se go tšhabe a ka go botša dinnete tša bophelo so taba gore ba ke ba hlabiše mma bona e ka se be bonolo lebaka ko gore ka kua lapeng la ga botate ke tate a nnoši wa šetšeng ebile ke yena a swereng. I'm sorry to say this, ba ba tlo kgona go hlabiša mma bona ge tata go bona ka hlokofala se long sa phela e ka se direga. Number 2, ga se phoso gore tate o ile ga a fetša go tsamaya ba šale ba tšwela pele ka sefane sa ga lebjana
ke nagana gore batho ba bagolo especially ba ga ditshego ba feitše lapa la bo bana ba ka lebaka la gore ge lehu le tlhaga Moroka batho ba bagolo ba gona ba dula fase and then ba eletša bana gore mo re tlo bereka so mo ga re bereke so and then batho ba ga ditshego ba tlogeletšeng bana ba boloka mma bona ka difane le ditšo tša ga lebjane wa ile ba tseba gore morwedi ya bona ga a nyalwa ba ga ditshego ba feitše bana ba ka lebaka la gore ebe e swanetše e be bona ba botšang bana ba ke gore re kgopela go bona ba bopapa go lena and then ba kopane le ba ga bopapa and then ba botšane molomo ka go tseba gore tate o thomile kae a fetša kae and then ba lwela go diragala diphošo tše dintšhi Moroka. That's why o bona manyalo a batho a sa last. That is why o bona batho ge ba tlhokofetše ba tshwenya ka lebaka la gore batho ba nyalela mo mafelong a marong, batho ba tlhokofala ba bolokelwa mafelong a marong ka difane tše rong. Motho mongwe le o mongwe ga a tlhokofala o gorogela go ba gabo. Jwale mokgekolo mmago bana baki o ga ditshego le ba ga ditshego ba re mara o be a setho a sa le ka mo gore na o be a le ka kua ga a swantša e ka kua ba re o nna re motsebi o ya wa tsa e khosa ke malome ka kapa ba ga ditshego ba tseba ga botse gore go ne nto ba ijileng ya ga lebjana so yena mmane o mogala bo a monyetšing le yena mmane o sa re ile lenyalo plekeng e rong ka gore a kere ka setšo se sepela so malome ka kapa ge ke nyalala mathomo ke reella le bana so go ka kry-a e le gore bana ba mmeo papa o ba nyetse a ba tlogela gare a ba reelela ba ka kua ga lebjana ba le ba mmane ge ba etla bo reellwa kae ka re letsoku la mmane santše le tsene ka lapeng la mmamogolo letsoku la mmane le tsena ka ga mmamogolo ge e ka ba mmamogolo o tlhabile mmamogolo a se a tlhaba so ge mmamogolo a se a tlhaba go ra re tate a ne mosadi mara bona family tše pedi tše ka lehu la mmago ba be go gahlane boragadi go gahlane le ba ga ditshego so ba ga ditshego le ba ga lebjane boragadi ke kwešiša gore go ne ye nngwe ye boragadi ba beng ba e bona e diragala e sa napeng ye ba kgatlha ka o ngwana bo bona mabapi le taba lapa lela le lelela. That's why ragadi a kgonne go kuka ya lekhung la mmago ba Moroka wa bona batho ge re phela mo lefaseng re dira ka mokgwa re ratang re favor mo re ratang mara setšo wa tseo ka se seropege se tla kae malome ka kapa go ka ntšha magadi wa tšea bana wa be wa ba kgorela wa ba nyakela stene wa re mola o beile bana ba steneng wa boa wena wa tlogela mmago bana ba wa re wena o nyala wa re o nyako tšea mosadi ola o yang go monyala ka go motsentšha ka mohlobolo wa re o tlo moria wa mathomo e ya go go betha gobane magadi a laga kwa mathomo a tswileng le badimo ba lo ba ntšhitšeng ka mo wa re wena o nyaka lefata go ra re wena o nyakile lefata badimo ba tseba motse wa gago and then o nyaka go bua wena o tlo rie boropane ba gore wena o ria dilo bo fetse bona papa go bana ba king ka no malome ka kapa go bolela nnete a right wa tsa re why ke botsotsi bo bofe bo ba bo dirileng ba go hlala mogekolo wa pasa botsebe ko home affairs ko court Moroka go ndwa le ntongwe le ngwe ya kgonagala gore go ndwa le ntongwe le ngwe ya kgonagala o mohladile ene o hlalegile kgaitsedi ya ka mo o bolla gore pele mmage a kgaoga le ena o ile ke a tlhala a re tse rona ba a tlhala papa bona goba ba a tlhala bophelo kapa a tlhala eng mara ge e ka ba motlho mongwe ba a tlhala malwetse a gage a tlhala bophelo ba gage then a ya to the next level ya bophelo re ka se tsebe because of nnete e tseba ke ena gore na o be a tlhala eng wa e bona Moroka o gopole gore batho ba go swana le borakgadi bontši ke bo mabina go solwa ba tlile ka lehu la mmago bana ba e ka ba gabedi
e ka ba gore ba tlisitse ko go ja ke ditlhong ka baka la gore polelo e ile go bona. Sa mathomo re ka nyaka go tseba gore relationship ya tate le batho ba gabo e be ile jwang, ba be ba kwana. ba be ba kwana, and then ba be ba kwana mo ileng gore ba paletse ke go lwa tate a sa phela mme a sa phela gore tate a boele ka gae, mo ileng gore tate o ile a be a ya go nyala mosadi ya bobedi, ba le gona lenyalo la be la tla ka lapeng la ga bo bona ba nyanyata ba tlhaba megolokwane. Kgaitsedi bona ga botsebotse ne ba sa kwane ka gore le koko wa rena le ena ne se motho mo right ka gore mathomong ga gešo le ga bopapa ke strata se one. Papa na kgone o tla le ena mosadi yo ga koko wa rena sa phela, and then bashimane ba ko hae ke bona ne ba tseba gore mmeola o dula le papa ka gore nako ngwe ne ba re na le go ba bitsa ko toropong gore ba tlo ira di-garden. Bjanong tšatši le leng papa a tla le ena mosadi o a re ga fitlha a tla le ena a ya le ena ga koko, mošimane o mongwe wa gešo a tlo botsa mme a re ke bone papa o tlile le mme o mongwe re mmone nako re le ko toropong ko gardening, bjanong gone banong o tlile le ena ga koko. E be le gore mme o a tloga o ya ga koko o botsa koko gore o ka dumella Phineas, papa ka lebitso la ke Phineas, a re o ka dumella Phineas e bjang gore a tle le mosadi ka mo e le gore motsa ga e šule mola na. Koko rile ga fetola re tlogela ngwanaka, e be le gore mme o boela gae ka gore ne se motho a bolelang thata, and le ena ragadi a rena o ne a setse o mme o rile a seno tlhokofala. Motho wa mathomothomo re ile ra yo bitsa yena re mmotse gore a tla tlo re bontsha gore mma rena o tlhokofetse o ganne batla yena ragadi. Okay. Mme o tlhokofetse e le June. Ba re ragadi rena re tlo bolaisa ragadi phefo a tla ka bošego ba teng, and le gona ka bošego ba teng mo a tla heshe setse e tsere mme heshe e tlile ka bo o ka re ka bo 11 ka gore ne ba emetse ambulance gore e tle o checka mme pele, and the ambulance e tlile lata ragadi o tlile vele mme setse ba mo tsere. Bjanong nka se re no go utlwana ka gore le rena nana le gore bitso re makwerekwere re magrikam le bana ba butaga re le bana ba butaga ka gore ba re salantsha lentswe la gore papa o re laile a re tlogela. la tseba bona bjanong modimo mogopotse le ena o mo tsere a sa le gona. Wa tseba nna ke nyako botšiša malome ka kapa mama Stene se sa geno se nyakile ke mang? Se nyakile ke papa. Ye? Se nyakile ke papa. Ne re nna Winterfeld. Ebile re bile batho ba mathomo ko Almasdrift. Ge re fitlha metse ne e balega a re ga se no nyakela mme Stene sela ko Almasdrift a o nyakela le ba gabo Stene gona mola Almasdrift. O Stene sa bo papa go se nyakile ke papa. Kore papa o nyaketse mme Stene kere a ra se no nyakela mme Stene a re thota re tlisa gona mo Almasdrift. A ra se no re thota re tlisa mo Almasdrift a o botsa koko gore ko Almasdrift kwa nna ke bona go le kaone go na le mo Winterfeld. Napile a re ditene di teng ba sega ditene be le gore o nyakela koko Stene and a mo nyakela mo strateng sa ko hae. Alright. And motho na re rata ntatemogolo a rena ena na re rata ka gore papa rena nako a tsamaya na re o rutlumolola motsola tatemogolo a mmotse gore o ka se rutlumolole motso ra gore bana ba e kae na. Alright. Ka ge le re ke strata se ste ka nako go rile lenyalo la mmane lena lotse ka moka bele sa di bone a ba direla lenyalo mola ba le rietse kae ba le diretse ko Matempule ga bo mosadi o, and then papa na hetse mosadi o ko Erasmus o ka re ba le diretse Erasmus le ko Matempule. and then motlhobolo wa mmane o tswele gagabo and then wa ya kae wa ya Erasmus kapa wa ya Matempule ke gabo mang? Matempule ke gabo mosadi o, and then go ra re motlhobolo o tswele Matempule wa ya Erasmus. kore ke sa tsebe ka gore koko o ile hona ko le boragadi baka
ne ba sa phela ba ile gona koo le yena o ba tlile lehung la mmago lena ee Why ene wa- nako papa a nyala mosadi o ne ba sa phela ka moka boragadi baka wa e konto go botsa yona ka boragadi gore mara wa tseba go ne ntong o nna ke teputišang yone gore papa le yena ge ile gore malome ka kapa ke monna wa go ba le maekarabelo ke eng se se mo rileng gore a tšhabe go iša lenyalo ga gabo ka gore lenyalo a senkela ya ga monna o ya reng ka mo ke gaka santse motho o mo le mongwe a nyalelwa ga gabo go ya ka kgopolo ya ka ge ka leihlo la kgopolo mpotša gore ba gabo be ba mothekga mara ba dumelana le sephetho sa gage and then potšišo ya ba gore ge e ka ba ga se ba mothekga ba moganeditše ka lapa la ga bo bona wa e ba mothegile ka go ya ko lenyalong leo le sa tsamayeng gabotse wa bona nkebe bana ba mama le ba mmane ba kwana be e tlo ba bonolo kudu ta ba bona go lokiša dilo gobane batswadi ba sentše dilo papa ana bana le mmane bana ke rena fela ene gabotse ai papa a se a nyala papa a ne mosadi wa bona go ya ka mogo lenyalo la gage le tsamaileng ka gona papa a ne mosadi o sa swere matoro nke ke ba botiše mo mama go lena le papa go lena ge papa a tla a nyaka stene mo Almasdrift ya ba ba mathomo be ba etswa ba le kae Winterfeld ke ga bo papa le go dale ga bo papa and ko Winterfeld a ke re neele taba tsele gore papa o nna ko steneng se se so ha koko ba nna ko steneng se se so mara ne ile ko Winterfeld mo plekeng e one papa nana le motsa hae le koko le yena ana le ko habo papa ha thutha Winterfeld thutile ko motseng wa hae so ge papa lena a nyala mmane tate mogolo lena ba sa phela aowa o ba shatlho mapele mama papa ga thutha Winterfeld o thuthile ga gabo go ba o thuthile ga gage o thuthile ga gage alright And motse o then- le mo kwa mango o leng gausi le wa mmago mo Almasdrift ke ga bo papa ka jwang ka gore le re papa o thuthile ga gage a tlogela ga gabo Winterfeld a boa a lata A lata ba ba kore o nyakile stenela wa tsere o dirileng o tlogile ko Winterfeld a kry ena a tla mo a nyakela mmago ba Stan and then ge a dutse mola a bona o kare go na le bophelo mo a boela morago a go tšea a go thotha lapa la gabo a le tliša mo Almasdrift so go ra gore go nua lelapa la botate ke le leng mo Almasdrift ka re ba le thutile Winterfeld le mokgekolo o tlhokofaletšeng le mokgalabe o tlhokofaletse gona gona alright jwale nako ba ya go ria lenyalo papa le mmane go ntse le ba dula kae ba dula matempule ga So, mang Winterfeld be ba ile ria lenyalo ka ga mang ka re ga go sa ne metsi ko le ba se Winterfeld. Erasmus ke ra Erasmus Erasmus bona ba na le ntlo kwa mara ntlwe mme o a nnang le papa mmane ntlwe o ka re ne le ya kgarebe ya hae mme o na le bana ba babedi wa moshimane le wa ngwanyana ka gore bo papa gore ba dule mola matempule bana ba mmeola ba kubile papa kwa ebe mme wa motsea a re tekele matempule matimpule papa o dula ga mang go jwale e no bolo ra re itse gore ke ga gage gore ke ga bo mmeo gore ba nyakile stene ke mo re sa tsebeng ka gore ko teng a zange go ya motho papa go hloka go lokiša dilo tša gage le mmane o hloka go lokiša taba tša bona gobane go bohloko gore le bana le tsebe papa go lenane mmane mara le seke la tseba motse wa gage go bohloko go ba mmane o seke wa lebelela bana ba monna gago mmane ba swanetše go kwešiša gore lena le bana le godile ene le bana ba mogalala so santse a le swara gabotse nto e dirang o creata lehloyo le gore mohlang papa a robala go tle go tsoge tlhakatlhakang ka re go ntse le mogala bola ga ka robala lo mmolokela kae nna ke ile ka mmotsisa gore ha tlhokofala o bolokelwa kae a re mmolokele ona ko matempule ga bo mosadi
ene wa tseba ke dumelana le wena Moroka gore tate o gapeletšega kapa o swanetše a lokiše dilo tša gage a sa phela otherwise lehu la gage le tlo ba le di-meeting tše dintšhi tša go se fele ene di-meeting tša gona ba tlo hloka power godimo ga go rula gore ba ka tšea tata go bona ba ye go mmolokela ga gabo ka gore le gona ka mola lapeng la gabo bona tate a ka se bolokelwe ka mola gore tate o swantse a ye go tswela ka lapeng la gabo so lebaka ko gore a ke re ba re tate o nyetse mmane gopola re o hladile mmagoba go ra gore ga a be a tlala mmagobake o be a dira lebaka la gore a se ka a šitiša ke selo go saena le mmane ene gone jwale ge ditopo di bakiwa ge ditopo di sa pass gore ba bangwe ba sa passe ka go ntšha dithui go phasa o a tshwereng tokomane yona e no ba jalo le go rakiwa ba ka rakiwa le mo lekhung ba palela ko go ka mmoloka no ebile ba ka se bona ge ba palela ko go ya gone jwale a sa phela bo ya jwa motlotloge ka baka la gore gopola gore go jwale ge nkebe ba ya tata go bona a sa phela mmane a re ga re he tate a ra wa ba tlile o bona nna jwale gopola re tata go bona tla ba a khomotse go phela o la a diile motlho mongwe ka baka la bophelo go diragalang gore tate a se ka nyaka bana ba gage gape lenyalo le ke lona le dirang gore mogala bola a se ka nyaka bana ba jwale tate tla ba a robetse go sene o a bolelelang bana ba go tlabe go šetse mmane a nnoši jwale bo o tsena jwang ka lapeng la mmane mola ba sa nyakane bona le mmane o emiše letsogo rena ne re plenne gore le ha a ka tlhokofala re ka se molwele ka gore a ke ra a zankanya go tseba gore mma rena re mmolokile bjang ne re tipoditse gore ga go ka ere gore wa robala nna re tlono ya lehung ga ba ka re ko ba re kubile ga ba ramogetse re tlono mmoloka ra boa re ka se molwele gore ba re ra monyaka re nyako mmoloka wa tseba bothata ke eng se sene mo bophelong o tshwanetse go gatlana le motho o mmotšiše ge o ka kwa ba re o mmane ge lentswe le ka no tswalano re mmane o mmane mmamogolo o mmamogolo ke mola ke reng o ka ria botsotsi ba gore wena o ntšha magadi o nyala o mongwe ka morago gore o tla feta o mongwe e tlo go betha ka lebaka la bana ba ebile o ba nyaketseng stand mmane ge ile o mongwe ka ga bona mengwaga ile ene tata re ile diphoso mmane nke ba di lokiša lenyalo la mmane ga se la sepela gabotse lenyalo la mmago lena ga se la fela papa o kolota go ya ga gabothui a ye go rera lenyalo la mmago lena a le fetse a fetša a lokiše lenyalo la mmane a fetša nyake stene gauso ka lebaka la re monna ga e ba le basadi ba babedi go ra gore tšatši la robalang santše a boloke gauso le basadi ba gage so taba ya gore papa go lena a dule matimpule a ke e bone gabotse a ke e bone gabotse papa ke gala tsamaile tsamaile ngwanyana ko hayo a na le 6 years so go nwa le nna gabotse le gabotse 43 o ka 41. alright ka re papa a le nyaka o le bitša baloi wa ile na le gapeletšega go šala papa morago papa a re mošale morago re re nyaka eng lena a ke re ra tlaisega and then batho ba re botsa gore le tlaisege ke gore papa lena a tlhabisa mma lena ema mphele batswadi la tseba gore Moroka ke bona o ka re go ne dingaka kapa baporofeta ba bangwe ba sa bone dilo ba kgone go botsa batho gore ba bone dilo nna go ya ka nna ntwe e ka tlaišang bana baki mma go bona gore o magareng ba ga ditshego ba ka mo ba ga lebiane ba ka mo yena o mo magareng ge a ya ka mo ga gabo jwale ka ge ke e tlhalositše pele ba bang ba bona ba bang ba bona ba nyaka go mo amogela ba bang ba bona ba re aowa
kwa ka kua ga a fitlha ka kua ba re a o sotle ka keno o tshwantse o boele ka kua. Now di-solution mo ke bona e le gore tokološi ba reng e gona ka kua lapeng la bo bana ba ke gone tokološi tše dingwe di rata go titira badimo mo maphelong a batho. Tokološi e leng ka mo ga bana ba ke e swantše e tšwe and then bana ba ke go tšhekwe gore na mma go bona o robetse goba ga a robala dilo tša gage di sepetse ga botse tša dipoloko ka moka ga tsona nang ka gore ke kwele go netaba tše dintšhi mo re dutse go ya papa e bohlokwa gore re ka dula go yona mara go tšerwe mešwang ya dipudi ba ya go kgopa mabitla kua of which ke nto nna ke thomang go e kwa sale ke belego gona ba kgopelang lebitla ka mošwang a kere ba a tlatliwa a kere ge motho a e tla ka moremi a sokotše o dumela nto ngwe le ngwe ye moremi a mmotsa yona jwale ka ge moremi e le ngaka sese ke matswa go kgopa lebitla lele ka moka le letsene le re le diaeng ga botse re ra tlhobola akere ba rile re mmotsa gore ra motlhobolela so ke mang a reng ka letlhobola le o tšhatša lebitla ka mošwang ke sona seporofeto seo se re tswetseng le lena le tlotse ka ona mošwang oo ra robala ka ona fru ge re yo bo go tšhatša mmarena rena re ba ra tlhapa mama ba re ba mo tšhatšetša gore a direng o a tlhobola nna ba rile re mmotse gore ra motlhobolela and then ka gore ke kwele le re le tswa go ala thetho wa gage kue le ya dile jwa tseba re gapolotswe le pile go fitlha kae re epile ba rile re epe loto go tloga ko re mete ka loto and then ra tseya ko moseleng ra isa ko bofelong then ra khupetsa gape re fetsa la iphutha goba la yala ga botse ra yala yeo e ga botse then ba le taba go tšhatša lebitla ka mošwang yona ya mmakatša mošwang o tlhakane le gala ya pudi nna yeo ya mmakatša yeo ke thoma go ekwa yeo mo gongwe ke setšo se sengwe mara ke se tsebe seo ba gešo re tlo bereka so ke bona o ka re go nyakega mmane le papa go lena ke bona o ka re go nyakega mmane le papa go lena re ba bitše ba gane gape taba ye santse papa go lena e lokiše ene ga ile gore le lena a sa lenyaka a le botse gore no a ke sa lenyaka yang ga bolena ya ka baka la gore moroka ko go tlatša ge tate a ka hlokofala mathata a tlang go ba mo e tlo ba mantši kudu ene banna ka moka ba thieleditše khutlo tše nne tša lefase moroka ke phentše ke bolela gore banna a ba lokiše dilo tša bona wa mmona go nywele o dutše matimpule ebile o boditše morwedi ya ge gore ge nka tlhokofala le mpoloke le matimpule mara ko go botša nnete ka rosina ntswetše go sasa kapa ngwa go tlang after tata a fetša go robala ka yona nako a tlabeng a robetse ka yona le yena o tlabe jwale a emeletše a rena matimpule ke nyakang ke nyaka go robala le mosadi ka kapa ke nyaka go robala le batswadi baka yeo e tlo diega yeo ene e šetse e diregile gantši dikgorong tše dintšhi mo o tlong o ekwa moroka le wena šetse o latile ba bantši bakhalabe ba ganeletše mmo ba ganeletšeng gona ba bolokelwa kowe motho ga a fetša go hlokofala ga a fitlha ka kua o tsere ka kua legodimong a gone tšotšo go fitlha ka kua legodimong a bakwe ka wena o swantse o diragatše toka o ka se e dire o tlhokofetse o gapeletše ga go dirang o gapeletše ga go boa fase o tlo o botse ba ba leng moki o ba hlakiše a pantšhi le ba emelela ba nyaka go kwa gore na wena o swanetše o ye go robala kae o se ka robala kae yona ka bona malome ka kapa ka mokgweleng e hlakile ga botse papa matimpule ba e rata kudu radio ke hloke kwa batho ba matimpule ba bolela papa ke yena yang gore botša gore o nyetše ka mo go ba ga nyala ke yena yang gore botša gore ga mmane ke kae o gahlane le mmane jwang lena mmago lena le papa llana ba etla kae papa ke yena yang gore botša gore o sa lenyaka go ba ga a sa lenyaka
sephethoro se kwa go tate ka morago ga dipolelo tše papa a tlo di bolelang nna re tlo tla ka maele gore ge go le so re dia so ka re gonjole le tlhabile dipudi tša dikgetho le tlo tlhaba mogoga e segale ke ra tlhobošo e segale papa a se gone so papa go le naganya rileng ntate morena nna ke itse gore papa re tlo mo kgona gore bjang no ga ga nne magorena a re dienso a re le rome go tata go lena ke kira gore re kwaneng a re le rome go tata go lena lena le tlo re fa di-phone number tša tate le mmane and then re tlo mo founela if go tlhokagala gore re swantse re ye Matimpule re tlo ya Matimpule re ye go dula fase le tate le mmane and then re kgoneng go bona gore ba dumela gore batle ba boledišane le rena re kgone go ba thuša ka baka la gore le bona ba hloka thušo go duele ba ka no be ba bona o kare ga ba e hloke mara o motee ga a ka robala mola gare ga bona ke moo mongwe a tlo o bonang gore thušo wa e hloka so re nyaka go dira thibela bolwetse e phala kalafi and then mmane ga a dutse le tate kua a tsebe gore ke mohlokomedi wa tate and then mmane le yena a tle a tsebe gore ga a dutse le tate ke ga botse gore a berekišane le bana ba ba tate and then taba tša tate le mmago bana ba di sepele ga botse gore go tle go kgone go retolwa mohlobolo wa gage o kgone go ya mo o tshwanetseng gona and then gore e be mosadi ya tate mo lefaseng le ka le godimong e no ba jwang so ke nana re ka family e re tlo ba thuša re tlo bolela tšintšhi le bona ba tlo re emela mola wo wa tokološi ba re gone dilo tša go fofa ka kua gae di a ba phupha di ba diang nkofe o ke kwela re be re tšhabele ka kamoreng ye nngwe le ge re phupha ke dilo nke o gatagate mo tabeng ya ntwe e fofang le tše di le tshwenyang ka mola gae ebile di dirang gore le be le feleletse le tšhaba le ya ka dikamoreng tše dingwe re ka thabela go kwa ke sa tsebeng gore ba bangwe mara nna nka thabela go kwa gore tokološi ye e tshwenyang kgaetšedi ya ka o boletseng gore ko go tloga kgale mma a sa phela na e tshwenya yena a nnoši goba ka moka ga lena ya le tshwenyana re ne le mme o nyetswe ga Shabangu ko Falbank na yena o dutse jwang o tloga a dutse ga botse tlhenkge goba le yena bophelong ba gage le bana ba gage mohlomongwe le molekane wa gage ge e ka ba o sa le gona ge e ka ba mohlomongwe go ne le tše di sa tsamayeng ga botse yena o ga botse bophelong ba gage na kgaetšedi rena re tshwanya ke diphoofolo a se ya go fofa fela dipudi dikgomo magotlo le yona ya go fofa ye e iregile beke fetileng kana go fofa yeng kgaetšedi ge lo tsa go fofa ke tše dintšhi le dintšhi di gona ba re mamanthane nna ne ke sa itsebe bana ba bane gore mama ke mamanthane boši gore le re robetse ka bothuku utlwa mo garden selo setšhikina garden ke tsoga ke ira toche ke bona ke nto ke sa itseng ka e betha ya wela mo fase he ke re ke botsa bana ba ke re nto ke kgolo ne re nagana ka re ke serurubele ke re nto ke kgolo a re yeng ropela ka metsi re itshele ka metsi a bobele beno he ntse re plakile metsi re fela ntse re itlhono re sa le teng re le re ya fofa ya re ke timisa ra tswana mnyako ra tšhabela ko kamoreng e nngwe ra se tlhore sa robala ra emela furu he re robula ra ikere se gona aowa ene le dikgomo di kgone bula gate e be mathata mare kgomo ya e bula e tsene ene ne furu e re tsoga re kgone ke ra dipudi a re itse le gore di tsene kae re di kitimisa gore re be rena re di bulele gate di tswe ya dikgomo dipudi ke pako ya sedimo ene bona ge di kgona go tsena ke thaletše polelo ye nngwe ya gage ya gore di kgona go tsena ba di bone di tsene mara a kere ge go tshwane le ge o ka kry-a mpie ka mo jarateng ge o ka ikitimiša a e lebale gore e tsene kae le diphoofolo tše dingwe go jalo mara tše di no tlabega ka mo jarateng ba ba fetse ba di bulela gate di tetšola di tsamaye wa bona kgomo le pudi ke seka sa go bontšha gore badimo ba re gone dilo tše di seng di a sepela ga botse
mamantshane ke nonyana go berekiša ke baloi ke mankgaganyane and then magotlo a re a nyake ka gae le ka serobale ka molalapelele la sese sedimo sa ka mola se a thulana and ge sedimo se thulana baloi ba tsena then ge baloi ba tsena ba kry-a lena ba tlo lenyalantšha le dithokolosi le tlo senyegela ke mebereko le tlo hloka tswelopele bana sekolong ba tlo goga boima le tlo phela ka dipelaelo malapeng a ba banyetsweng ba tlo goga boima a go ne ntlo o ka iagang godimo ga foundation ya phoso ya ba yona o ka se re ntlo foundation a gona e le sekele wena wa nyaka go e dira square ge e fitlha kua godimo wa re tla loka lokišang diphoso tša bagologolo batswadi ba lena tene dilo di tlo loka di tlo ba gabotse le a sokola ka lebaka la gore batswadi a ba sepediša dilo gabotse mme o re o nyetso ga gage wa sokola le ena re na le boabuti le bona ba sokola nnete ba ka se re botse ra ba bona kere ntse re ile ko bona ra ba bona rawa ba sokola lokišang nto e sebe ya senyega e sa le nako go njwa lokišang nto e sebe ya senyega le sa kwana so boabuti santse ba dule fase re lokišeng ntwe santse go kgonega ka labone re boele papa le mmane le bana ba mmane kore papa le mmane ba re botse gore wale re ya kae ke batswadi ba rena mma gore na o robedi ge ilo ra ba sa lenyaka ba no le botsa ba ra ba sa lenyaka and then ra itšea go tloga mo rapeng ge ilo re ba lenyaka papa o tla le botsa gore bana ba ka ke nyaka le dia so le so le so then ra itšea go tloga mo rapeng ga itse diaka ba boletse mo ka taba ya tokološi ye e leng kgale e go tlaiša go tloga mokgekolo a sa phela ke ba le potsišo ka gore ka experience kapa maitemogelo a ke neng le ona sentse ke rana lenanego la pitšentše kgolo tokološi ge e fitlha ka gae a e kgethe ge e lapiša ko wena e kgona go robala le batho ka moka ga bona ka gae ka bošego bo botee e kgona go ba hlokiša mahlatse ka moka ga bona now ke noko ba duletse gore e tshwenyao go tloga kgale e tshwenyao gane e dirang e tshwenya nna since ke kgale ke santsane ke na le ngwana mo one go dula lone bokae ke na le ba ba itareng okay ya ntira vele se dira o no re ya ntira ya nsexa e robala le nna okay e robala le wena e robala le nna and then ke a utlwa gore ya ntira galle ke a utlwa gore ke a sexiwa and then he go fetsa fela mnampile a wa ke sa itse re kae gona le mo gongwe sa le ya re he se ne ntira ka gona go phaphama ke tsoga he ke emela ka kra ke tswa magica so a madi and then e gana ke apere dibijama ke robetse he nyako tla inotla e go tlaiša ka thobalano fela kapa gone le tše dingwe around wena mo e leng gore motlho mongwe e ya go senyetša or something e no ba e robala le nna go senyetsa kitso re le rabjang so masogana a dula aowa a dule tšhelete e a dula a e dule wa bereka ke a toga wa toga and then ge e tla o kwa išitše e le gare goba o kwa e fetša kapa o kwa e feditše always ke kwa e dira e bereka ke a utlwa re ya bereka and then ge o e kwa gore e ya bereka o hloka matla a go lwa le yona ka nako o e kwa gape kgaitšedi yaka batho ba go tlaiša ke tokološi ka thobalana a se ba bantši ba ba kgonang go e kwa e le busy gantši ba e kwa e feditše motho a gona gare papara then o a kwa gorene ka nnete ntwe ke beng ke e lora e be e diagala ka nnete nna bjanong ke a e utlwa he ntira and then o kry le mmelo wa ka wa change o change jone a ke itse ke bolele na
bolela ya kore ke a utlwa gore ke robetse le motho okay ke le mmele kwa wa change like ke dira ke a tshameka le nna oh okay ke kore he dira le nna ke tshameka le yona lwena wa dira le nna ke a dira ke kore nna le yona ra dirana and then ge le dirana o bona seriti sa mohuta mang for yona a ke bone selo and then a ke bone selo ino ba fela papatso e diragalang a ke bone selo mapele kgetse diaka ge lwena o dira o ba o tee kwa gore ke a dira and then a go ne kgopolo ye e reng tloša loto le o lebie mo go ba dia eng mo la ifeditse okay ke gona bjanong kgopolo e bua gore wine ke sa re mohlho mongwe mo bekeng e ka be go direla ga ka e tiragalo beke le beke kore mo bekeng e ka no tla ga one and then go ya beke tlang gape ya boa nako ela gale ne o kry e tla mo gara bošego no mo se kgone o tla ka bo 2-5 mola ke le gaufi le go yo tsoga and then wena tiragalo ye e diragalang ausago ga nke go fitlhagelela mo e leng gore le wena o ate ko gore ke a dira mo wana ke indiragalela nto eo nna ke no ba ke le motho wa o lora nkile ka lora a tsogile a ikitimisa and then e tšhabela ko motseng o mongwe nambile ka mmotsa ke re o tseba ke lorile ntola yo o tshwenyang ela o ikitimisa e tšhabela ko motseng o mongwe wena o bona e le eng ke lora yena ke ra gore a ikitimisa o bona a kitimisa eng e jwang a ke bone a kitimisa sele ke bona yena a kitima a boa a fufulelwa a re ke ikitimisitse e tšhabetse ka mola ka nako ye nngwe ge o ne le lesogana la gago e na le go diragalela nto go ba e go diragalela gantši gone o noši e ntiragalela ke nna ke nnoši ge o ne le lesogana la gago ga e go tshwenye aowa or maybe he nka ba le boyfriend a etle mo mara mola nkane gore ke ntse ke le one ke sena motho ke mo ipsinang fele nkane o sa dule o fasitše wena aowa mara moroka bona a kere ge a na nnoši ke mo e mo fitlhelang ga a ne le toborose motlho mongwe eno o tla ya tlhodimela ya selekega ya jia thokolo sekotsi maloba be ke ne le koko mongwe a re ge e ka fitlha le ka gare ga taxi ambo taxi mo sekgweng mokgekolola gore ke swanetse ke emiše taxi mphološe nna le yona re bereke re fetse ke re fetša gomme ke emele ye nngwe taxi maabane mme o mongwe ba sa llare o kgone ra feta mo lefestereng mošakong wa ngwana gage wa ka more a kore ngwane o la ba le o busy ka thokolo se ke hloba boroko ke leru ke leuba ke pandemic e fihlile basadi ba swanetse ba te tlhokomele basadi ba swanetse ba phete ditaelo mo banneng ya tla mara ka sewelo mara basadi ba ge e fihla e gapeletša gore malome ka kapa digwara tša gona di ka se tsogile di swanele tša mogala wa gago gore petrose o tla re ke a gapeletša mara a fitlhile leveleng ela ya tokolong gape wa tseba ntola ke gopola le gona mo Facebook mo o mongwe a ile a bolela gore banna la tseba go no bolela nnete tokološi ke phoofolo ye e sa nyakegeng at all mara nnete ya go di feta ka moka ko gore re a kgotsofala le wena ya kgotsofatša sese a kere e tloga e dira mmereko wa bontate e dira mmereko vele ke a utlwa gore go a iragala mara ga itsedia ka ga a dule a le ge motlho mongwe o ka se dule o ya digwareng le motho every day mara ke nagana gore for the company ya gore o be safe as long as o sa tlo ba processing ya go pheta ditaelo ga itsediaka e mira gore a be bogale mo banneng mo masoganeng au shemene kwa ka mokgwa e leng o mmotsana ka gona bogale bo a bo moswanele
no o nyaka re moisa pororo ya o nyaka nokeng ya o nyaka ke noka o nyaka nokeng ya ba krele ditaelo tša go nwa kore e re ntšhe monkgwa yona mo go yena then o tlo mmona o tlo loka o tlo baka o ya yona ya senya malome ka kapane e kuša bohloko gobane thata bomme ba lla ene nto go kuša bohloko ga tokološi a e sa kgetha e thoma ka ngwana ya re mmage ya re kokwage o bone gore tokološi ba le fihlile e atelela bana ya senya ya ntwela so thata wa bona mo go sesi šetse e sentše ene ntwela sesi ka mokgwa mongwe e swana le nonyane mo e fitlhang e bopa setlhaga ya dula go ne go raka tokološi go ne go tshoša tokološi go ne go e bolaya gore e se ka tlo e sa tla mo go wena warra wena di go sepelela ga botse o mnate wa bereka o tsena sekolo makgarebe ke galo aowa ne ke bereka ke feditse sekolo 2023 matric wa ka and 2024 le January which is ka di 8 January ne ke thomo bereka ke bereka company ba re ke Tallinn project from NSFAS housing ke dila ka di student accommodation ke inspector di rese no berekega go le bose go sena mathata ke travela mafatshe vele bo Durban di province ka di province ke gola shapo be ke thusa ka gae ka lebaka le la mmamogolo ke senda ditšhelete gore a ye ko bathong ba kgone mo thusa and ka ba ka etsa le monyanya wa koko mdiro wa koko gore re motlhobolele ke itse after we ra modiro o dilo da se tsa mapila dilo da senyega ka thomolwa le boso batho ba bang kolotang ba sa tshwara di phone ba lwa le nna ba bang blocka even le ka tšeo ke sa le gae since ke la gae ke tutse ke bile gae from last year July that is why ke boletse gore go ne ditokološi tše dingwe di titira badimo and ge di titira badimo di leader batho through that is why go le bohlokwa gore ge o consulta ge o ile go kakapa go botša se ya ga moremi o bue o ye ga malefo o nyake go kwa gore triangle ye ke ba babedi ba batho gore ge e le gore ke nnete tabewe e swantse e bolele ke ba babedi ba kwane ka yona ka mara o motho ya ka bolela different mara ba babedi ba swantse ba kwane bona abuti ga a fetša go dira nto e botse ga kakang wa tseba moroka ge ngwana a bereka kapa motho a bereka a dira se kgahlang modimo le badimo dilo tša gage di ata tše botse mara abuti shu o dirile mmereko mo botse wa gore mola ba re kokwa a la tlhobola ka gae kokwa lena kokwa go walla solo abuti a dira mmereko ga a fetša go dira mmereko ka mokgwa ba ledileng ka gona gore mmereko swantse o tsamaye ka gona ga a fetša go dia mmereko o latlhegetswe ke ntongwe le engwe ya ene nto e go diagalela batho ba bantšhi malome ka kapa go kgonagala gore ka gare ga lapa go be le lehu and then ngwane o re motshepileng ka mogare ga lapa ga a boela mmerekong ba morake o kgone gore ya modiri wa bakgalabe go boela mmerekong ba go rake o kgone go nyadiša batswadi go boela mmerekong ba go rake e khosa ke nto so ge bana ba dira modiro a ba te ipereke a ba te tlhokomele ge ba itla gae ba emaema ba ya kua le kua bomma go mokete ga ba rata no ro ntse o sa maema ba tšea mohlalo ba o bereka ka mokgwa ba o berekang ge o ya makgweng wa fihla kua wa makala kudu di go gakantšha ba go bethile ka moemi abuti ba emišitše dilo tša gago ka mokana ga tsona so re swantse re di tsoše re di bee gabotse pheta ditaelo se ko ba lapa sera se se tsenetšeng lapa lela la geno ke se segolo monna befo so le ka mokgwa o ka kgonang se se ke bona emiša letsogo ka mona nna ke bolelela gore ke motho wa ditoro ke rata lora ge selo se tlo irega ke a lora manong le yona eo ya ntshwenya ka gore a ke itse gore ke eme kae go iregang ka nna no re tlo go thuša se se ditoro o santse o be le tsona molao wa ditoro ko go go phafoša
go na le gore lehu le direge kampane o le lore go na le gore go be le kotsi ka gae kampane o e lore toro ke gore phafoša so go ka ba motho wa tlhoka ditoro o tlo ba le bothata gobane o sepela le seswing bjanong nna ke a lora ne go irege why after ke lora go sa irege o reng o lora eng ke kgona lora lehu ene le be teng yeah and then o reng o boletse di-statement tše pedi ke re why ge ke lora go thibege ka gore ke lorile lehulela le se ka ba teng banong ke kgona le lora mara le be teng ge o fetša go le lora o dira eng ga ke ire selo that is why le ba gona ka gore ge nto o e bone o swantse o e rapediše o inyakiše gabotse ge e ka ba gone ditaelo o e phetele ditaelo gore e yeme a kere mmagorena mmatšhabanku lena re na le 10 minutes fela ya gore re ka ba le lena ka mo and then ke mo ka re tla re kgone go bona ba le ba bang ba le ba leng ka mola reception nna ntate ka kapa le ntate moremi ke a bajwa frugo a ke kgone o dira selo and then a ke kgone o ema so straight nka se tlogo gona banong ka tloga mo ka ya mo gating mola a ke fitlha mola tshwanetse gore e le gore ke khuditse and then ne re tswile re ile ko mothong a mpotse gore mogala ba ka o kae mogala ba ka ga gabo ne re tseba e le batho ba ba tshwenyang ke bolwetse ba tshwikiri and le nna ke na le bona bolwetse ba tshwikiri bjanong tatola ka mmotse gore nna mogala ba ka o tlhokofetse ka 2019 na tshwere ke bolwetse ba tshwikiri a re mogala ba ka nna sa tshwara ke bolwetse ba tshwikiri ka mo maleng a gae ka mo na lla ka ona re go a fisa and then yena mothotsoko a mpotse gore boragadi ba bana ba ka ba kae bona na mara a mpotsa a re a ke re ba loya ke ra gore ba kae ka re ba gona a mpotsa a re o mongwe a tsenang kereke e so o ka yena ra re o gona a bolela le gore ba tshamekela ko lebitleng la mogala baka ba re bona ba ka setšhabe nna mothola ke a buta bona a bolela gore bana baka ba ka senyadiwe ke na le bashimane ba babedi le ngwanyane mongwana a ka senyalwe ba ka senyale and then ba ka se bereke and then o mogolo o na le 43 years ke motho nke setse a dula hae ba re ba mo rwesitse train a bereke ha dire selo ba teng ba dutse mo hae bo botlhe hona banong ke bolela so ba mo hae a ona wa berekang ka moka go no wa berekang ka moka go na wa berekang hloka pelaelo mama bana ba phethelwa ditaelo ge o le mme o le ka gare ga lapa o robaletse ke mogalabe ke a bolela kere ka morago ga lekhu go ne dintwa le kgono kwana le lebaka gae le ya go bereka stopo ge le fetša go se bereka ka morago ga lekhu ba ga botate batho ba nnoši ba ye go bereka stopo sela gape ba ye go bereka mola le lena le bolokileng gona mo go ne go le lekhu se tshepe motho ene ka morago ga lekhu šireletša ntate a robala ga botse le lena le swane bophelo le hloka šireletša maphelo a lena le hloka go kry-a mahlatse le hloka go kry-a mmereko le hloka go kry-a tšwelopele le hloka le tšhireletšwa ka gae and then go gobala so ka gae o tlo fetša go betha ke stroke nto e go diragalang le bolela nnete ka gore ge ke robetse letola ka le o kry-a nakong le ke ira so ke sa ko gore ke nama yaka no o goga boima o a kwana le ba bogadi ba gago nna go ya ka nna ke a kwana le bona mara nna ke tsebe se se leng mo go bona gore bona ne le batho ba bang ne ke ba rata thata nka no re ne o ba rata ba ka e bona go jwa le ba gona a o sa ba rata kore ka mokgo ke sepetseng ka gona ba mpotsa ditaba tse ke kule pelo ka e sehloe sa banyaka no o seke wa re ka ge ba go boditše ka seporofeto wa ba hloya tshepa ditaelo tša gago tshepa thapelo ya gago ge e le bona ditaelo tša gago di tlo go berekela mmereko o nkwa gabotse
tshepa taelo ye o e berekišang ge ke le moremi ke re mme o moso o go šetse morago se motlhoe wena pheta ditaelo taelo e tlo go bontšha gore bua le bona nna ke a bereka onkwešiše ya and then le bošego motsaka o ka no re o ne re kokoro a ke re ba e no bole gore ko dimo ke sealing dilo tsa ko dimo tsona a ke di kwene mara motso ona mo mmeleng wa ona mo ke a kwa gore o ka re wa titšhudulla dilo tsa go tshwana le tsona tseo and bošego a ke robale go tshwana le ke a le utlwelela lenanego le every day a ona tlatsi le ke sa le utlweleleng kore hele fela ke tshwara ke boroko ka bo 5 a ke robale go bolela nnete mo pela modimo and then ke nnetse o ratha kore ka mo pelong ke bolela se ke a se tlohela ke bolela se ke a se tlohela ke hola ka tšeko tšhelete e fele ka tšeko. That's why re o nyakaga ke phororo metsi ya lešata metsi ya go tima lešata godimo ga mmele wa gago phororo yo e kgatla ka gore e tima dipalabalo godimo ga motho ga o fetša go tsena phororo re tlo go nyakela metsi ya mabotse a e leng gore a se a lešata wa hlapa wa pheta ditaelollo tša gago di a loka go ne dilo tše dingwe mo bophelong o ka se di kgone ka lentšu ka go bolela di nyaka o di phethela and then hona ka mo motseng wa ka mola a kere ke jarata vele for con le ko gating ba re go na le dikatse tse di rotelang dikhona tse tsa ntlo tse go fitla ko gating katse tšeo re tlo bonana le tšona Almas Drift a se pleka go bapala di a boa ga botse ebile a ke lebeletša e sa le Almas Drift ke dipleke tše dintši dipleke tše dintši mama se ishipi le kgole go tloloka ya se ishipi le kgole go tloloka se se gona molaga le bjana re no re ge re tsoga frugo o kry-a jarata ko gae e gašitswe ka letswai le legorofo letswai leo wa bona gore le mixitswe le something mafuranyana cause mo lewetseng go sala go na le makhura and a go a gaša rena mo stupong so o kry-a le gašitswe so a re itse gore le gašakeo ke nagana gore baloi ba tshamekela ka mojarateng ya ga borena ya letswai ba tlo le gaša ke re letswai ba leka go lekolola mereo ye le beileng ka yona ka mogae ba leka go e fefera gore ditlhare tšela di seke di a ba le maatla that's why go gaša ka taelo santse le wena o le tšhele letswai la gago mara o le bofe ka taelo gore o mongwe ga a gaša ka lona lotse tša gage di seke di a berekela bale go ne molato re tlo le thuša le re emele ka mola and then ke tlo le riela tše ka moka se ishipi le gole mama ke tša lefase tše re phela le tšona baloi ba no ba gona re nwalwa le bona ka ditaelo di a re šupetša bona sathane ga a sa le legodimong sathane o phela le rena fa o re lebeletše ditseleng mo re sepelang gona o no thoma ka go ba le mona motho wa gona so a re thušaneng re boneng gore re ka bereka bua magagešo enke re voutele malome ka kapa banna motoro mo botsana šule ra o bona mo lafase ka mola mafaratlhatlheng malomeng ko ba biletše dikhoutu tšela gabotse le re emele ka mola riatla dikhoutu tša go voutela ka kapa o re mama 1178 ke moka wa romela go 40439 mama 1178 wa romela go 40439 ankele mzondisho Shuba shuba, kiboni gano nya
ale limite la gare morwalo o boima mangaganya no yana baloi oileka ushego bamaloba mangaganya no yana baloi oileka ushego bamaloba mangaganya no yana baloi oileka ushego bamaloba yelo letsatsena samihla ya maloba ye jwale ka nanga yela enyorile pula hle utlwile selo sa motswadi wa ka le lebitse nagare a re morwa wa ka lebelela lapa la ka mane o thibile metsi ale ka lešaba